nou ti pans ki nou pa lespri tonbe. Parey kouma lemond, zot ti tann li menase. So frekant dimoun ki ti pe koze laba. Lamizer zistan pe fer soupir, dan lespri pe fer mwa rapel. Me lavi monte, lao lemond laba, pe fer rezefe akoz kontan liberte. Fode pa oubliye nou kamarad, se te pou nane. Listwar ena valer, e li ena pou fer reflesi. Sa desandan esklav, bizin ena onte, bizin ena mem zot idantite. Ankor so pase, papa lespri termine, sa merite kone ki nou ete. Parey kouma lemond, pe vinn fer bann lepase. So lavwa ena sone, li ti vinn dan Lafrik laba. Ti sot lamer, ti ena toubiyon, mo memwar vivan pe fer mwa rapel. Mersi. Bann frer, bann ser ki la, tou bann kamarad ki prezan se matin a Pointe Canon, mo demann zot enn aplodisman dabor pou tou sa kamarad ki'nn deplase se matin pou le 189e komemorasion de labolision lesklavaz. Mo ti anvi dabor prezant nou eskiz a bann kamarad ki malerezman, boukou kamarad deor pena plas, ena bann kamarad isi osi, deor pena plas, nou eskiz. Nou kapav met enn de sez, me malerezman, lasal la pa posib pou kontenir. Zordi, nou pe selebre enn zafer dan nou listwar. Le trwa parti politik, le Parti Travayis, le MMM e le PMSD, nou prezan azordi par enn drwa de memwar a sa ki finn pase plis ki 189e ane de sela ki finn mark listwar Lil Moris. Mo bizin o depar mem prezant eskiz nou kamarad lider di PMSD, Xavier Duval, li pri dan fonksion ofisiel o mond. Me nou ena isi le reprezantan di PMSD ki mo demann zot enn depite landrwa limem pe reprezant le PMSD, nou aplodi li. Le de lider e reprezantan di PMSD pou delivre zot diskour. Bann kamarad, sa ki'nn pase, inn pase, me nou devwar nou, li nou devwar antan ki responsab, rapel kouma listwar finn fer. Rapel kouma bann dimoun inn viv bann moman lepli penib, lepli penib ki'nn pase dan listwar Lil Moris, kot ena dimoun inn prefer siside, touy zot mem, me pa bes lipie, pa bes latet. Sa, kouraz, donn nou ankor konviksion, donn nou ankor lespwar ki pe inport ki zenerasion nou ete, pe inport ki zenerasion nou pe viv lor later Moris, me nou bizin sa memwar la permet nou, nou isi an 2024, nou pa bes latet, nou pa kanbre devan okenn inzistis, okenn sign lesklavaz modern. Me, zordi, pa enn diskour politik, sinon kouma zafer la, mo tom lor Pinokio la. Me la, mo pena loner, parski letan fer defo, mo pena, Pinokio, nou pena so letan, so ler. La, mo pena loner parski enn kamarad, depite landrwa, ki'nn eli plizier fwa isi, enn kamarad ki sirkonskripsion la, li konn li kouma so pos. Enn dign PMSD, enn ble fonse, enn kamarad ki ne dan Mahebourg, enn zanfan landrwa. Mo demann zot, nou ekout diskour nou kamarad Richard Duval. Bann kamarad, bann frer, bann ser, zordi nou ena de lider ki avek nou, Dokter Navin Ramgoolam, e nou ena Paul Bérenger, Xavier pe vini biento la, li pa lwin. E seki nou retenir zordi avek fierte, pou mwa e osi pou lepep morisien, se ozordi nou pe rann omaz a bann gran dimoun ki finn batir sa pei. Nou kone ki nou ena enn devwar de memwar anver tou sa bann desandan esklav ki finn viv dan bann kondision atros ki nou kone, e se boukou, boukou finn perdi lavi. Nou bizin fer nou bann zanfan, nou bann zenn, kone ki manier sa pei la finn konstrir, finn batir. Nou bizin kone kisannla ki met sa bann baz la. Dimoun gagn tandans dir Mahe de la Bourdonnais. Mahe de la Bourdonnais avek lezot, ti bann administrater. Me sa bann la, zot ti bann batiser. Bann batiser, zot travay dir, zot perdi zot lavi. E zot boukou soufer, zot soufer enormeman o non de la liberte. E nou devwar transmet a la zenn zenerasion. Yer, mo'nn gagn lokazion akonpagn Xavier, nou'nn al dan le mize de lesklavaz. Pou nou esey revinn an aryer pou esey konpran sa paz, sa paz sonb de limanite la. E ena enn fraz ki mo'nn retenir. Enn fraz ki retenir mo latansion, se imaniz listwar. E se pou sa rezon la ki nou ansam ozordi. Parski kan li koz imaniz listwar, nou koz lesklavaz, e zistwar la, bann et imin, bann granper, li konsern bann granper, bann granmer, bann granper, bann granmer de fami e osi bann zanfan. Se sa ki mesaz ki mo anvi dir. Li, zordi osi, nou devwar, li nou devwar donn dignite. Fodre osi ki nou rapel ki ena sa bann dimoun ki batir sa Lil Moris la. Sa bann dimoun la ti bann artizan, bann sarpantie, bann tayer de pier. Zordi, kan nou get Port Louis, pa zis Port Louis, partou, kan nou marse, nou trouve sa bann travay. Nou trouve le savoir-faire de sa bann batiser la. Tou bann batiman kan ou rantre, ou gete, zame osi, zame nou pou kapav renie sa bann listwar la e sa bann travayer, lafason ki zot travay. Fode zame, zame ki nou aret exprim nou gratitid, nou rekonesans anver bann anset, nou bann anset. Nou bizin ki sak Morisien, nou pa enn desandan lesklav. Dayer, nou tenm, konba pou laliberte zame fini. Enn tenm for, enn tenm bien for, samem ki amenn nou zordi, amenn sa refleksion la pou lane 2024. E nou bizin, nou, zot ki la, bann Morisien, fokis lor sa lane 2024 eleksion. Nou bizin liber nou pei. Nou bizin amenn enn sanzman. Me pou sanzman la, ankor enn fwa, lemo liberte ki rezone partou. Parski partou kot nou pase, li sagrinan. Li sagrinan, nou pa kapav exprim nou, mem lor Facebook nou trouve. Ki vites dimoun arete. Nou trouv nou kamarad Ivan Bibi zis la. Ki manier bann la vinn aret li? Erezman li filme, li montre zot, li montre lapopilasion, li montre lepep. Enn kou bat polisie, gard devan laport, ou dan lakaz. Nou pa kapav, kamarad. Nou pa kapav gagn bann restriksion koumsa. Nou pa kapav ki ou, bann frer, bann ser, zot liberte an danze. E mo repet li ankor, zot liberte an danze. Zot bizin reazir kan bizin reazir. E kan nou koz le konsep de laliberte, kan nou koz le konsep de laliberte, nou bizin absoliman valoriz nou kreolite. E kan nou koz kreolite, nou koze tou dimoun, hein. Tou dimoun ki la prezan, nou tou nou kontan. Li inportan ki nou transmet osi pou ki lemond kone ki lakiltir kreol ete. E kouma aster zot pe bafwe nou demokrasi. Laont lor sa bann dimoun la. Laont lamanier ki zot organiz festival kreol. Zame dan listwar nou gagn enn festival kreol ki dimoun pa mem tande, pa mem kone. Se pou sa ki nou dir, kan gouvernman de Navin ti la, Navin Ramgoolam, nou ti konn fer sa bann zafer. Nou pa ti fer domine. Nou ti fer dimoun dekouver lakiltir kreol, lalang kreol, lakwizinn kreol, e osi nou sega ki form parti du patrimoine de l'UNESCO. Bien inportan sa, sega. Fode pa oubliye. Fode pa oubliye nou bann dimoun, nou bann segatie kouma ti fer. Fode pa oubliye bann segatie ki deor finn fer zot prev, kouma Mario Ramsamy, Denis Azor, e mintnan, de pli an pli, zot pe fer letour du mond, nou pe gete bann nouvo ki pe rantre. Li inportan ki nou donn sak sans, nou donn sak sans, sak sans tou dimoun pou aprann sa talan. Inportan pou ki sakenn gagn so sans dan sa lavi la. Aster la, nou pou vinn lor sistem de ledikasion. Kan nou get sa ledikasion aktiel la, bann kamarad, li pa permet tou zanfan epanwir. Li bann zanfan pa pe epanwir ditou. Zot gete, ena anviron 3000 zanfan ki finn sibir inzistis. Zot finn konpoz papie lexame ki bann ki finn konpoz sa, mem zafer, parey. E zordi, lor 6600 de zot, ena 263 ki finn selman finn reisi lexame la. Ou rann ou kont, 263 selman ki reisi lexame, dapre le rapor de 2019 ki zot pibliye. Me nou bizin reget sa sistem la. E mo kone nou bann dirizan, le lider, bann leaders, zot ena per ledikasion. Pa trakase, nou pa pou kit bann zanfan la ater. E nou pou koriz tou inzistis e diskriminasion. E nou pou donn sans egal tou dimoun. Se ki, apre ledikasion, ena enn lot gro inzistis ki pe soufer, se bann peser. Mo pas bien vit la. Ou realize enn peser, li pran so bato gramatin, li met lesans, li donn lapenn, li riske so lavi. Kan li li vinn ater, li pa gagn drwa vann so pwason. Kot ou'nn tande sa? Kot ou'nn tande sa? Sa gouvernman la, se sa ki zot pe fer. Mo pa kone kisannla zot pe proteze ladan. Bann frer, bann ser, 200 an apre, li nou responsabilite koriz sa bann inzistis la ki finn ena la. Ena bann dimoun ki'nn deposede de so bann later. Deposede. E la, mo ena enn panse spesial, mo teni a salie sa bann dimoun ki pe lager. Parski ou kone, lontan kouma sa ti pase, enn dimoun, enn bomatin, ou vini, ou trouv enn dimoun lor terin. Li fini get terin la, li al preskrir li, li pran terin la pou li. Parski li ena kas, parski li ena parol, parski li ena pouvwar dan so lame. Me nou pa kapav e nou pa pou toler sa. Kan nou koz komemorasion de labolision de lesklavaz, li pa zis enn pwagne dimoun ki konserne. Li pa zis enn pwagne dimoun ki konserne avek sa. E mo'nn resi, kan mo'nn al dan sa mize la, sa inn atir mo latansion, mo bizin dir, le mize de lesklavaz. E mo'nn trouve ki manier bann esklav ki finn vinn Moris, ti ena ladan alepok 17 poursan parmi ki sorti, figir zot bien, ki sorti de Lazi de Lind. Inkrwayab. Ti 17 poursan sorti ladan. E osi, mo anvi rapel zot ki ti ena enn soulevman, enn rebelion par enn sertin Anna de Bengal. Enn madam, figir, enn madam avek de esklav, zot finn alepok panik tou lakoloni olandez, alepok, ki ti apel Mauritius. Ki zot fer dapre? Zot met dife, zot met dife dan for olandez, dan for Henriquet. Sa mo demontre ou, evidaman nou kone ki'nn arive sa bann dimoun la, me sa demontre ou kouraz sa madam ki apel Anna de Bengal. Zordi osi, li ramenn nou sir sa tem ki nou ena zordi. Konba, konba pou laliberte, zame fini. Se vre, zame li pou fini sa konba la. E mo ena enn panse spesial pou bann manm ki parti. Nou ti ena bann Anti, Rosemont, boukou lezot. E sa bann tribin la, se bann lexanp. Se bann lexanp pou lanouvel zenerasion. Se bann lexanp ki nou bizin pran an konsiderasion, retenir, e zot fer oner a lakominote kreol. Mwa, de ma par, mo res konvinki ki nou ena dimoun ki pou emerze dan lazenn zenerasion. Mo pena okenn dout lor la. Me, pou termine, mo pou dir zot enn sel fraz ki diriz nou ver lavenir. La réconciliation avec le passé. Tre inportan rekonsilie nou avek lepase. Tre inportan ki nou res touzour rekonesan. Ena boukou dimoun ki ena rekonesans, ena dimoun touletan mo tann sa parol. Ki nou res rekonesan anver nou bann anset. Lesklav ki finn konstrir nou lil. E pou termine, mo pa pou tro long, mo teni a remersie Tony Apollon pou so siper travay, Ritesh Ramphul, nou siper depite, pou so siper travay ki li fer pou fer sa levennman la, ensi ki tou bann dimoun di Parti Travayis, bann dirizan, bann dirizan di MMM ki permet nou donn debenn pou sa levennman la vinn enn sikse. Mersi boukou. Mersi Richard. Reprezantan di PMSD, kouma mo dir, Xavier, bloke aktielman enn fonksion ofisiel dan lemond. Sa tit ki nou swazir la, kamarad, konba pou liberte zame fini. Se pa enn tit ki nou finn deside koumsa. Konba pou liberte an 2014, Li kapav pena mem signifikasion ki ena plis ki 150 an de sela, 200 an de sela, kan bann esklav ti pe lager pou zot liberte. Li kapav pena mem sinbolik, me konba 2024 pou laliberte zame fini. Parski nou bizin osi tir bann leson di pase. Sa ti saler nou pe gagne isi, mo trouv enn de madam pe vante, enn de kamarad pe bwar enn tigit delo. Sa ti saler nou pe gagne la, li nanye opre de sa dife ki ti lor latet nou bann zanset, nou bann frer, nou bann ser. Sa dife ti pe brile la, me zot, zot bann kile. Se pou set rezon ki li inportan ki nou pa fos listwar. Li inportan ki nou pa fos listwar, ki nou gagn enn version kler, petet ki fer dimal, me veridik de listwar. Se pou set rezon ki nou bizin ena bann dirizan responsab. E sa li aplikab an 2024 ankor plis. Nou ena bann dirizan responsab, bann dirizan ki kapav pran le rekil par rapor a listwar, pran le rekil par rapor a bann evennman, pran le rekil par rapor a lanasion. E la, mo ena loner apel enn dimoun ki konn listwar, ki fer listwar, ki koz listwar, kamarad Paul Bérenger. Mersi. Mersi, Patrick. Mo salie tou bann aktivis Parti Travayis, MMM, PMSD, mersi e bravo. Mo pou koz lor lesklavaz e langazman dan listwar. Lezot dir azot, premie kiksoz ki mo le dir, se ki enn lepep ki pa konn so listwar, li koumadir enn bato ki pena gouvernay. E listwar nou pei Lil Moris, se avan tou lalit kont lesklavaz e lalit kont langazman. Se sa avan tou listwar nou pei. Lalit kont lesklavaz, lalit kont langazman. Nou ti Lil Moris, li enn parmi 20 pei ki finn trouv zot lor larout de lesklav e lor larout de langazman. Zis 20 pei ki konn sa. Nou konn lesklavaz e nou konn langazman travayer angaze. Zis 20 pei, se enn fierte. Pardon, 10 pei, mem pa 20, 10 pei. E parmi sa 10 pei la, par Lil Moris ena Lesesel, ki mo salie prezans so prezidan lor nou later, aster la, la, se moman la. Lesesel, La Réunion, Lafrik di Sid, Guyana e lezot. Zis 10 pei ki destin inn li zot larout de lesklav e answit larout de bann travayer angaze. E enn zafer ki mo le dir avek fors, parski kanmem mo dir sa marse, kan mo tann dimoun, kan mo get dimoun prezant bann lesklav di pase, bann travayer angaze, mo dir, ti bann mouton, non! Bann esklav e bann travayer angaze pa ti bann mouton, bien okontrer. Si nou koumans par lesklavaz, finn ena rezistans de bann esklav. Dan lakaz zot bann met, dan karo, finn ena rezistans toulezour, kotidien, kont lesklavaz. Finn ena maronaz, esklav ek so fami prefer pran zot liberte, al res dan bwa. Esklav maron. Finn ena bann revolt esklav de par lemond, mem a Moris osi. Bann esklav pa finn bann mouton, bien okontrer. E parey pou bann travayer angaze. Bann travayer angaze lite kont langazman. Dimoun pa kone, lepok langazman, ti ena enn sistem pass law kouma lapartheid Lafrik disid. Ou pena drwa kit sa rezion, sa kartie, sa etablisman kot ou vinn travay kouma angaze. Si ou kite, ena enn prizon spesial pou vagrant depot. E kan mo ti dan gouvernman, mo ti al vizit sa vagrant depot la, ant ot lezot landrwa. Non, esklav e travayer angaze, bien okontrer, pa ti bann mouton, bien okontrer. Pa selman zot inn lite, kouma mo pe dir, me bann gran exper, bann gran istorien, bann gran serser inn etablir ki lepok lesklavaz, apepre 10 poursan de bann esklav an permanans ti pran zot liberte, maronaz, al res dan bwa, revolte, 10 poursan. E bann istorien inn fer resers, apepre 10 poursan bann travayer angaze, parey, ti revolte kont langazman, revolte kont sistem pass law, al fini dan prizon, dan vagrant. De par lemond osi, mo tenir a dir li, de par lemond osi, se bann esklav e bann angaze ki avan tou, se zot ki finn lite pou amenn lafin de lesklavaz e de langazman. Pa krwar bann met propriyeter lesklav finn done, oubien Angle kote. Se bann esklav zot mem, se bann travayer angaze ki lepremie lite pou fini avek lesklavaz, fini avek langazman. E kan nou koz lesklavaz, mo pou prezant zot enn pei ki merit enn mansion spesial, apel Haiti. Haiti enn pei sinbol. Haiti, lot kote lemond, dan Karaib. Mwa, mo'nn fer mwa enn devwar, de fwa mo'nn al Haiti. Haiti, so kreol, so langaz kreol, preske exakteman nou langaz kreol. Kan mo ti al laba, e kan mo koz kreol lor televizion la, dan bann artik, bizin get sa lazwa la. Haiti, enn pei spesial, enn pei martir. Haiti finn premie pei omond ki finn aboli lesklavaz. Apre enn lalit de tou bann esklav, bann esklav inn revolte dan Haiti. Biensir, ena boukou violans, parski lesklavaz se violans. Premie pei kot tou esklav inn revolte, inn aboli lesklavaz dan Haiti. Apartir, mo pe rod so dat, 1791, revolt esklav dan Haiti koumanse. Enn gran revolt esklav. E premie pei nwar, Haiti. Premie pei nwar ki deklar so lindepandans le 1er zanvie 1804, ou realize. Enn pei sinbol sa. E taler mo vinn lor la, enn pei martir. Non selman zot aboli lesklavaz dan zot Haiti, me zot anvway trwa depite, trwa delege a Paris pandan Larevolusion Fransez, e zot fer Larevolusion Fransez aboli lesklavaz le 4 fevriye 1794. 1794, par zot lafors, bann esklav Haiti. Me selman parmi sa trwa delege la, ti ena enn esklav, enn metis ek enn blan ki rezet lesklavaz. 1794, aboli lesklavaz. E boukou dimoun pa kone, malerezman, Napoléon, le grand Napoléon, retablir lesklavaz an 1802. Dan liv zistwar lor Napoléon an franse, zame pou trouve sa. Retablir lesklavaz an 1802. E ziska zordi, Haiti enn pei martir. Depi sa dat la, enn pei martir ziska zordi, avan tou par lafot de Lafrans, des États-Unis et de la Grande-Bretagne. Zot inn refiz rekonet Haiti. Zot inn konbat labolision lesklavaz. E ziska zordi, zot fer Haiti peye. Ziska zordi, Haiti enn pei martir. Isi mem a Moris, bann propriyeter esklav ti swiv seki pe arive dan Haiti. Sa lepok la, enn bato a vwal pou li sort Haiti, li vinn Lerop, li pran 2 mwa. Pou li sort Lerop, li vinn Moris, Lil-de-Frans sa lepok la, li pran 2 mwa. Bann propriyeter esklav la ti pe swiv sa bato par bato. Mo ti apel sa CNN a vwal. Pa ti ena CNN sa lepok la. Me zot atann, e non selman swiv seki pe arive, me servi sa kom enn epouvantay pou fer dimoun per, pou fer propriyeter esklav pas pou bann mons, pardon, fer bann propriyeter esklav, zot servi sa pou efrey bann propriyeter esklav Moris. E ou konn rezilta? Rezilta, ler Lafrans revolisioner anvoy dimoun, de reprezantan, 200 solda, pou vinn aboli lesklavaz a Moris. Kan zot anvoye an 1796, bann la vinn Moris, sa lepok la Lil-de-Frans, vinn isi pou aboli lesklavaz. Tou propriyeter esklav revolte, fout zot deor dan Moris, fer zot repran bato, ale. E se poukwa nou bizin kone, nou vinn indepandan an 1968. Me ant 1796 ziska 1802, nou ti Lil Moris, sa lepok la ti apel Lil-de-Frans, finn konn enn premie indepandans esklavazis. Fode ki kan Napoléon retablir lesklavaz, lerla Lil Moris sa lepok la, lerla Lil-de-Frans rerant dan Larepiblik fransez, retourn avek Lafrans. Se poukwa nou bizin kone osi ki finn ena enn premie indepandans esklavazis ant 1796 e 1802. Kan nou fini avek tousala, nou bizin konn listwar nou pei. Me vre listwar, kouma Patrick ti pe dir. Vre listwar, vre listwar lesklavaz e lalit kont lesklavaz. Vre listwar langazman. E fode pa ditou nou rant dan enn divizion. Ah, nou, nou tel kominote, nou get zis abolision lesklavaz. Nou, nou tel kominote, nou get zis aboli. Non, se nou listwar komin. Listwar Lil Moris, mo pe dir li, se avan tou lalit kont lesklavaz e lalit kont langazman, e nou finn ariv kot nou finn arive. Mwa, permet mwa dir zot sa, mo bien fier rol ki nou zwe pou fer le 1er fevriye sak lane vinn selebrasion labolision lesklavaz. Me mo bien fier osi, mo dir zot koumsa, rol ki mo'nn zwe, ki nou zwe pou fer le 2 novam vinn le zour de labolision de langazman. Mwa, Paul, mo ti vis-Premie Minis an 2002. Mo finn prezid enn komite distorien. Gran, gran istorien, meyer istorien Lil Moris, nou sieze dan Clarisse House pou nou ariv a enn dat pou nou selebre labolision langazman. Mo bien fier. Parski lesklavaz, langazman, se sa avan tou nou listwar. E mo bien fier osi, mo dir fran, ki lalit ki nou finn amene pou laliberte, pa zis a Moris, me atraver lemond. Nou finn lite pou bann pep ki pena liberte de par lemond. Vietnam, kan ti pe touy Vietnam ek napalm, masakre dimoun. Vietnam, Lafrik di Sid de lapartheid, Lapalestinn, depi dezane nou pe lite pou bann Palestinien. Le Sahara oksidantal, le Timor oriantal, a tel pwin ki zot ti invit mwa pou vinn zot fet de lindepandans, me mo pa ti kapav, mo ti dan gouvernman sa lepok la. Me mo bien fier, parski lalit pou laliberte, se pa zis a Moris ki nou bizin amenn. Nou bizin amenn li dan nou rezion e atraver lemond, e mo bien fier, mwa. Sa se enn de lalit ki mo'nn mansione. Tou lepep ki gagn kraze, tou lepep ki gagn kraze, merit nou solidarite pou zot liberte. Se poukwa nou'nn swazir enn zoli slogan. Parski li enn verite, kouma Patrick fek dir. Lalit pou laliberte zame fini. Zame fini. Me lalit pou laliberte zame fini, pa zis a Moris. Me lalit pou laliberte zame fini de par lemond osi. Se poukwa sak fevriye e sak 2 novam, nou ena enn devwar de rapel sa. Rapel nou listwar, nou vre listwar, e rapel ki laliberte toultan menase. Lalit pou laliberte zame pran fin, ni isi mem a Moris, ni atraver lemond. Nou gagn panse spesial pou tou bann pep ki pe gagn kraze an se moman, sirtou lepep de Gaza, me tou bann pep ki pe gagn kraze. Se poukwa mo felisit zot ki zot inn mark zot prezans an si gran nonb azordi pou fer sa devwar de memwar. Mersi. Mersi. Mersi, kamarad Paul. Donk, se pou sa ki mo dir, li inportan, defwa, li inportan ki nou gagn enn perspektiv de listwar vre de sa ki pase dan listwar di pei. Me selman anmemtan, li inportan ki ou ena bann dirizan ki ou alatet ou pei, ki alatet bann institision, ki kapav fer kiksoz avek rekil. Mo tann kamarad Paul pe koz enn tipe langazman esklav kan ou dan parlman. Mo pa kapav pa dir sa. Kan ou dan parlman, ou trouv enn depite MSM dan so diskour dan parlman pe sit Kod Nwar, ou realize dan ki nivo nou pei finn tonbe. Se pou sa ki toultan mo dir, ou kapav ena diferans, ou kapav ena apresiasion de soz diferan, me ou bizin kapav ena enn responsabilite vizavi listwar, ena bann dirizan ki kapav pran bann desizion alatet ou pei par rapor a zot listwar. Ou kone, le 10 juillet, le 10 juillet 2008, kamarad Xavier rantre, kouma mo sit sa dat la, kamarad Xavier rantre. Kouma mo pou koz zafer, zoli zafer la, Xavier rant la, li. Kone kan li rantre? Le 10 juillet 2008, plis ki, kwa, 15 an de sela, 17 an de sela, Moris, lemond patrimwann lemond, deklare patrimwann nasional par l'UNESCO. Le 10 zilye 2008, le 10 zilye 2008, ou ena enn premie minis a se moman la ki apel Navin Ramgoolam. Le 10 zilye 2008, ou ena enn gouvernman Parti Travayis, PMSD o pouvwar. Me anmemtan, nou bizin dir ki sa patrimwann nasional dekrete par l'UNESCO finn osi, dosie la finn osi, nou bizin rann a Sezar seki apartien a Sezar, finn travay osi par MMM e Paul Bérenger. Kan zot ti dan gouvernman, samem ki mo dir ar ou, ou bizin kone kisannla ou met a latet di pei, kisannla ou met a latet bann institision. Parski le 10 zilye 2008, a latet enn lorganizasion ki apel Le Monde Heritage Trust Fund, ena mo ser Stéphanie Angèle. Finn amenn le dosie. Se pou sa ki mo dir ar ou, sa konba ki nou ena la, nou met li zordi, konba pou liberte zame fini, me sa konba ki pe atann nou divan la, li enn konba pou sov nou pei. Se pou set rezon ki nou bizin, a latet di pei, bann dimoun responsab. E se mo profit lokazion, le 1er fevriye, mo dir devan trwa lider ki isi, kamarad Ramgoolam, kamarad Bérenger, kamarad Duval. Sa pei la pe met enn bel responsabilite lor zot zepol. Sa pei la pe met enn bel responsabilite lor lalians Parti Travayis, MMM, PMSD. Se pou set rezon, sa konba ki nou ena la, nou bizin fer li ansam. E la mo ena loner pas le fitir Premie Minis, kamarad Navin Ramgoolam. Dabor, mo le remersie zot. Ki bann partizan Parti Travayis, ki bann partizan MMM, ki bann partizan PMSD. Bien, sa rez, nou pe gagn plas pou la reste o komite. Antouka, mo remersie zot. Apre sa briyan expoze de kamarad Paul Bérenger lor listwar, bann peryod nwar de nou listwar, mo bizin felisit li. Li pran lapenn al fer bann resers pou li kapav koze. Pa zordi zour, me avan. Ou kone, enn pep ki pa konn so listwar, li kouma enn navir ki pena gouvernay. Se koumsa ki arive. Nou pa bizin res dan lepase. Nou bizin get devan. Nou bizin tourn paz. Me toultan mo dir dimoun la, bon, tourn paz. Lir paz la. Pa li tourn paz. Si enn pep pa konn so listwar, li pa konn so rasinn, li pa konpran kot li sorti, kot li vini, li pa pou kapav kone kot li bizin ale. Esey imazinn, mwa mo sey li, esey imazinn ki lavi enn esklav ti ete. Taler la, kan kamarad Patrick pe dir, bann madam sirtou pe vante, nou pe santi saler, nou pe santi saler. Me ankor ler pou nou devlop zot la. Me imazinn sa lesklav la, ki lavi li'nn amene. Ou'nn derasinn li depi dan so vilaz. Ou'nn ras li depi so fami. Ou'nn tir li depi so rasinn. Ou met li lor enn bato. Ou met lasenn ar li. Ou fer li vwayaze dan enn bato. Dan bann kondision pena saniter. Enn lor lot, on dirait sardinn dan bwat. Seki tom malad, mor, leve zete. Abor. Zot vinn la, kouma desann, zet dilo lor zot, lerla vann zot, vann zot kouma bann propriete, on va dir bann met. Angle apel sa chattels. Letan vann zot, al travay, me zot tretman se pir ki zanimo. Pir ki zanimo. Me selman, kouma kamarad Paul inn dir, pa tou ki'nn aksepte sibir zot sor. Ena apepre 10 poursan bann esklav alepok. Ti apel zot bann esklav maron parski zot inn reziste. Malgre kout fwet, malgre lasenn, malgre pena drwa, zot inn reziste e zot finn desid sove e zot vinn kasiet isi mem la, kot lemond reisi. Dan bann lakaz, dan bann plas difisil pou gagn zot. Pa ti ena manze la, la, mo kone ki manier zot ti pe viv. Ki manier zot ti pe viv. Pou koumanse, pou zot dan bann lakav la mem difisil. Me lor la, bann propriyeter les zot pourswiv zot ek fizi, ek lisien, fer rod zot. E si gagn zot, ena koup lame, ena koup likou, reansert zot, retret zot, reabiy zot. Lamem ki montre ou rezistans, parski ena esklav, li prefer zet so lekor devan lemond ki li retourn kom esklav. Ou prefer lamor, me ou ve ou liberte. Ou pa anvi retourn sa lavi esklav. Sa ki dir ou liberte, pena pri sa. Li bon rapel osi ki lemond, zordi enn patrimwann mondial de l'UNESCO. Me se enn long konba sa, pa koumsa ki ariv sa. Mo rapel, koumanse par, bizin donn li so di. Parfwa dimoun oubliye. Enn mosion de Sylvio Michel, lorganizasion fraternel, li ti depite sirkonskripsion nimero 4. Li amenn enn mosion le 15 novam 1977 pou ki deklar 1 fevriye enn zour ferye pou komemor labolision lesklavaz. Bizin rapel sa. De la, tou kalite demars li fer. Li fer demars pou de sit. Kouma taler la, kamarad Paul dir, lemond, parski li sinboliz konba bann esklav inn amene. E apre sa, Aapravasi Ghat pou bann travayer angaze zot konba. E zot osi pa ti soumet enn parti. Ena enn lien ant sa de la, se nou listwar. Enn inn swiv lot. Me de sit sinbolik de soufrans. Me se ki an 2003, zilie 2003, ki resi met lemond lor lalis pou deside si pa pou fer li vinn patrimwann mondial. Long prosedir. Ou kone UNESCO, dimoun pa kone, pa nek dir mo anvi fer sa vinn enn patrimwann mondial, met tou sa. Enn long prosedir sa, zot avoy dimoun isi, vinn gete, vinn examinn isi, vinn get lantouraz. Zot metikile. Me nou rapel, ti ena mem, pa gouvernman sa lepok, dan lopozision. Li inportan pou realize ki lemond li mem, li kouler kouma enn rok li. Me se so zonn otour li, so buffer zone, seki nou apel so core zone. Sa ki fode pa denatiralize pou kapav fer li vinn enn sit patrimwann mondial. E la, mo bizin remersie kat dimoun. Dabor, mo dir ou, Dokter François Odendaal, enn Sid-Afrikin. Me li ti vini de l'UNESCO, ti pe travay l'UNESCO, ti avoy li isi, vinn vizit Moris, Li fer bann resers, li get landrwa, li koz ek peser dan landrwa, li koz ek bann lezot dimoun. E lerla li fer bann sizesion. Bizin pa fer sa, bizin fer sesi. E la, dosie la pe swiv UNESCO. Deziem dimoun ki bizin remersie, se direkter zeneral de l'UNESCO alepok, Dokter Matsuura. Dayer, kouma mo dir, mo ti dan lopozision, gouvernman ti avek li. Le 12 mars, fet lindepandans, mo ankor rapel, mo al fer enn courtesy call ar lor li, ti pe res dan lotel Provis. Ler mo rantre, li pe transpir for, li pe touse, li dir, "Ah, mo ena lafiev for." Mo dir li, "Be kan ou pe touse, ou pe krase?" Li dir, "Wi, mo pe kras zonn." Mo fini kone ki ena, li gagn infeksion. Isi, lotel, zot dokter donn li Panadol. Mwa, toultan mo gard medsin ar mwa. Lerla mo ti donn li antibiotik, mo rapel bien. E la mo pe koz ar li, li pa ti optimis, li pe, li dir mwa ena enn problem, mo pe fer aplikasion pou tou le desi, setadir lemond avek Afro-Pasifik. E normalman, pa gagn enn sel kou, li ti pe dir mwa. Sa koz gouvernman mem. Trwaziem dimoun mo remersie, se Armoogum Parsuramen. Li ti anbasader dan l'UNESCO. Mwa, malgre li ti MSM, mo ti siport so kandidatir pou l'UNESCO, parski nou bizin donn enn sipor sa. E li fer boukou travay. E katriem dimoun mo pou remersie, se mo minis de la kiltir alepok, Mahen Gowrisoo, parski li travay aras-pie pou nou kapav fer sa dosie la revini. Mo rakont enn ti anekdot, mo pa anvi tro long osi. Sa anekdot la rakonte dan liv Jacques David, The Slave Legacy. Ou pa pou kone sa, si mo pa dir, ou pa pou kone. An 2007, nou apply la, nou fer aplikasion la, pe konsidere la. Odenthal fini vinn Moris. An 2007, ena enn konsortiom angle. Zot pe fer enn gro proze IRS dan Moris. Otour lemond. Gran arsitek, apel Foster, bien koni dan Langleter, gran arsitek. Li pe fer bann vila extrememan, mo dire, zoli, lix. Mo rapel, footballer, zot kontan football, zot. Beckham ti fini swazir enn ladan. Li ti dir dimoun ti pou vinn Moris la. E samem ti pou pli gro FDI, investisman etranze dan Moris, samem ti pou pli gro. Me lerla, zot bizin permi pou konstriksion. Mo dir, fon, mo tike. Ti ena presion pou zot permi. Mo tike, parski mo dir, atansion kan zot fer sa dan sa buffer zone la, sirtou. Dan sa buffer zone la. Lerla, nou gagn problem, nou pa gagn patrimwann la. Me sa, bel presion, parski bel investisman sa. Me mwa, mo pe dir, pa donn zot permi, nou atann ziska l'UNESCO fini pran so desizion. Parski pou mwa, se pa sa investisman FDI la ki inportan, se gagn lemond kom patrimwann mondial de l'UNESCO. Sa ki ti inportan. Mo bizin dir ou, boukou presion. Parski gro investisman sa. Anbasader, o komiser angle vinn get mwa dan mo biro. Li dir mwa li pa bon pou repitasion Moris. Bann la fini pran zot loan, fini koumans fer zot plan, la ou pa pe donn permi. Enn minis angle vinn mem ekrir mwa pou dir akseler lesoz. Dan konsey de minis, mo dir koumsa, be, les nou fer enn lot exper UNESCO vinn gete. Si li dir korek, nou ale fer konstriksion. E lexper ti vini, sa lepok la, Odendaal, Dokter Odendaal, fini pran retret. Zot avoy enn lot dimoun, tann bien ki arive la. Mo ti koz ek Parsuramen, li koz ek direkter, zot avoy enn lot exper pou vinn gete. Exper la vini, mo zwenn li, li examine, li al get tou zafer, li get plan konstriksion, li dir tou korek, kapav fer. Dakor, li dir kapav fer. Mo rapel dan konsey de minis, Nou pe koz sa. Mo dir, be ok, li donn li permi, azout zis sis mo. Sis mo. Mete permi done, subject to final approval by l'UNESCO. Sa sis mo la pou vinn bien inportan, divan. Me se pa lobzektif, sis mo. E ou kone ki arive? Ou sir pou tann sa? UNESCO rezet nou demann. Limem ti avoy enn exper ki ti dir korek. Leta board zwenn, zot pa dakor. Zot dir sa konstriksion la pou denatiraliz sa sit kot ena buffer zone la. Zot dir sa pa pou kapav fer IRS laba. Li finn donn permision la. Mo dir bannla, be, dan Konsey de Minis, mo dir sa, seki bizin fer, pa pou kapav. Parski pou mwa, sa sit lemond la pli inportan ki sa investisman etranze la, mem boukou kas. Mo dir, be, koz ar zot, fer negosiasion, nou donn zot enn lot later, mem si bizin pli gran, e nou donn zot enn lamone anplis. Nou fer negosiasion. Biro State Law Office ek Attorney General ti pe negosie. Zot pa dakor. Pa dakor ditou. Mo dir, pa dakor, pa dakor. Zot pourswiv gouvernman Moris. Ou kone pou konbien kas? Tan ki mo rapel, 80 milion liv sterlin. Li pourswiv gouvernman Moris. Pa enn ti kas sa. Roupi pa ti 45 roupi pou laliv sterlin, me se 50 roupi zordi. Pou vinn 60. Me kanmem, li boukou kas. Letan vinn dan Konsey de Minis, mo ankor rapel sa kouma yer. Yatin Varma, Attorney General, li amenn papie. Negosiasion fini, bannla pe demann 50 milion liv sterlin plis later. Mo dir, me 50 milion liv sterlin, pe donn zot later la. Mo rapel mo tourn ver Pravind Jugnauth, minis de Finans. Mo dir li, be si pou donn 50 milion liv sterlin, be kouma to fer bidze? Kone ki ti reponn mwa? Pena swa. E lerla mo pou nom li enn so bann minis. Dir pena swa, bizin done. Mo dir pena swa, ki Angle pou lekar inpe ar nou la. Mo dir pa pou done. 50 milion liv sterlin, mo dir pa pou kapav donn otan kas. Enn tigit nou ti kapav donn zot. Bann la dir mwa, be zot pou pourswiv, mo dir zot pourswiv. Mo fer Yatin Varma avoy sa, nou avoka pou Privy Council, parski mo kone ki pou arive la. Geoffrey Cox, mo dir get sa pou mwa, parski mo pa pou donn zot sa kas la. E ou kone ki ti dir mwa, dir zot pourswiv, parski sa sis mo ki mo ti mete la, subject to final approval avek UNESCO, zot pa pou kapav fer nanye, zot pou perdi case. Me, ler mo ti dir sa, enn zafer mo bizin dir ou, Pravind Jugnauth pe dir bizin aksepte, ena enn so minis pe dir bizin aksepte. Me ki fer ankor? Nou pe koz lintere Moris, me ki fer ankor zot dir aksepte? Mwa, mo dir ou ki fer. Komision. Lor ledo esklav, MSM ti pran komision, so Pravind Jugnauth, so minis. Mo pa per pou dir li. Apre pe koz mwa, taler to pou konn bann dosie ki nou pou tire andan. Taler to pou konn, mwa, kontigne koze. Ou kone zot problem ki ete, zot telman voler. Zot krwar tou dimoun voler. Li pa posib. Kominis pa pe gagn nanye, pa posib pou zot. Me nou arete divan. Antouka, mo bien fier ki finalman, an zilie 2008, nou finn gagn lemond ki sinboliz lalit dezesklav, sinbol de la rezistans, rekonet kom enn sit patrimwann mondial de limanite. Li demontre ou taler la seki Patrick inn dir, seki Richard inn dir, seki fer ou bizin ena bon leadership. Seki fer ou bizin ena dimoun ki ena ker Lil Moris, ki konn pran bann desizion. Parski si mo pa ti la, bannla ti pou vini fer sa IRS la. Mo fier osi enn lot dat ki an Angleter, a Hull, kot Wilberforce ki ti amenn lalwa pou aboli lesklavaz, zot ti invit mwa pou fer enn diskour le 200em aniverser. Se enn gran loner pou Moris, enn gran loner pou mwa, me sirtou pou Moris. E se laba ki mo gagn lide, bizin fer enn mize de lesklavaz, parski laba, an enn ras formidab sa. Linn fer lesklavaz, me linn fer enn mize pou montre ki ditor sa, ki kalite enn imin lesklavaz ti ete. Enn lot zafer ki mo'nn fer osi, se Komision Zistis e Verite. Ena dimoun pa ti konpran. Pa pou ouver ple sa. Okontrer, pou ferm enn ple, fini sa soufrans la, fer lazistis. Me kouma sa, le konba pou laliberte, li pa fini zame sa. Pena nanye pli inportan ki liberte. Pena pri pou liberte. Esklav maron inn sove, inn zet zot lekor, inn prefer lamor, revinn esklav. Ti ena enn madam, bann madam ki pa kone, Emmeline Pankhurst, ti enn sifrazet. Li ti fer lager pou drwa madam. Kone ki li ti dir? Donn mwa liberte, sinon donn mwa lamor. Pa donn mwa ant lede, pa ant lede. Azordi, nou konba pou laliberte pe kontigne. Liberte, samem ki esansiel dan lavi. Nou pa gagn drwa res indiferan. Ena dimoun, li prefer lavi trankil, li. Nou pa gagn drwa res indiferan. Mo fer ou rapel sa lot gran dimoun ki ti apel Nelson Mandela la, so lalit pou liberte, pou legalite dan rezim apartheid. Toultan mo dir, Mandela se le Gandhi de Lafrik. Linn refiz fer konpromi. Tou kalite tantasion, arete, linn pas so zenes preske dan prizon. Me li pa'nn sede lor so bann prinsip, lor so bann konviksion. Linn refiz vann ANC, so parti. Linn refiz vann so konsians. Linn resi vann so lam. Li ti tortire pou sa. Mo'nn al vizite Robben Island. Li ti kondane pou pandi li. E li ti dir, plito mo mor ki mo sanz mo konviksion. Se koumsa kalite lider la ki nou bizin. Li dir, mo latet li ti seye, mo'nn gagn bate, me mo likou pa'nn kourbe. Parski li dir, se mwa, se mwa ki met mo destin, se mwa ki kapitenn mo lam. Sa bann vre ero, ou bizin ena dan bann pei sa. Mo rapel kan li ti vinn isi, mo ti invit li, mo ti ouver sant Nelson Mandela. Sa bann dimoun ero la, ou bizin konpran. Zot pa swiv enn kour normal de lavi, zot. Zot pa leve gramatin, al travay, zot vini, zot fer shopping, non, pa sa kalite dimoun la sa. Zot pa rod enn lavi trankil. Ena enn lafors interyer dan sa bann lider la. Ki ou gagn lafors pou kapav reziste. Ena Nelson Mandela, ena Mahatma Gandhi, ena Martin Luther King. Parey kouma bann esklav maron. Kouraz ek dignite. Dan lavi, ou pa bizin rod sime fasil. Ena enn koze dir ou, pa rod enn zoli sime pou marse pli vit, al rod enn plas ki pena sime e ou fer enn santie ki lezot kapav swiv dan sa santie la. Zordi mo termine. Mo termine lor la. Mo anvi zot kone. Zordi mo ena trwa lider parti politik, ena momem, ena kamarad Paul, ena kamarad Xavier la. Nou la, nou parti, nou vinn koumanse dan konba, nou lager. Nou ne dan lalit, konpare ek MSM ki ne dan pouvwar e pe naze dan larzan. Ala kifer nou ena enn devwar, nou ena enn responsabilite, kouma Patrick inn dir. Nou pa kapav les nou liberte konfiske par enn group dimoun, enn klan ki pe rod konfiske nou liberte. Nou bizin pa aksepte. Se poukwa nou bizin reziste. Nou gagn nou lindepandans 56 an de sela biento. Azordi, MSM ki pou tras sa liberte la ar nou. Nou bizin, mo bizin dir zot avan mo termine, lindiferans, li zwe dan faver bann opreser MSM. Lazistis bizin triyonfe, li pou triyonfe. Tan ki mwa, Paul Duval, lezot la, zot pa pou resi konfiske nou liberte. Mo dir dimoun, gard konfians. gard konfians, nou res ini dan linite ki nou res ini. Biento, biento, ladelivrans. Mersi.